Sam number 1-na. Mi ṭha le mi suol. Mi rilohai remruot anga um ngai lova, mi suolhai lampuia khawm ngir ngai lova, hmusittuhai ṭhungphaa khawm ṭhung ngai lo chu a ham a ṭha. A lawmna chu Lalpa dana a ni lem a, a dan thu chu a suna zanin a ngaituo hlak. Ama chu vadung panga thingphun, a hun taka ra insuo hlak, a hna khawm vui ngai lo ang hi a nih. A thilthaw taphawt hlawtling pei a tih. Mi rilohai ruok chu chuong ang chu an ni naw a, busi thlina len hmang ang hi an ni lem. Chuleiin chun mi rilohai chu rorelna hmaa chun ngir thei naw ni hai a, mi suolhai khawm mi felhai inkhawmnaa chun ngir thei bawk naw ni hai. Lalpa chun mi felhai lampui chu a hriet si a, mi rilohai lampui ruok chu bohmang a tih. Sam number 2-na. Lalpa le a hriek nal. Hnamhai chun iengdinga an lungsen a, mipuihai chun iengdinga thil tep lo an ngaituo am a na? Hnuoia lalhaiin an ep hui hui a, roreltuhai khawm Lalpa le a hriek nal chunga chun an inrawn khawm a. An khupnahai hi suktanin an hruihruolhai hi ei kuoma inthawkin pei dai ei tiu, tiin. Vana ṭhungpha chu innui a ta, Lalpa chun anni chu nuisan a tih. Chun a lungsenin an kuoma thu hril a ta, lungsen takin anni chu suklungzing a tih. Nisienlakhawm ka tlang inthieng Ziona chun ka lal chu ka'n ṭhungtir ta a nih. Thuruot chu ka hril ding a nih. Lalpa chun ka kuoma, Nang ka naupa i nih, vawisun hin ka nei che. Mi hni rawh, chuongchun i ro dingin hnamhai peng ka ti che a, kawlkil tawp chenin i ta dingin pe bawk ka ti che. Anni chu thir hmawlin sukkawi i ta, bel hemtu bel angin anni chu dengkawi i tih, a ti a. Chuongchun aw lalhai, var unla, hnuoi roreltuhai inchuktirin um ro. Ṭi pumin Lalpa rawngbawl unla, inthin pumin lawm ro. Naupa chu fawp ro, chuong naw chun a lungsen a ta, lamlaka bohmang rawi in tih. A lungsen chu a hung chawk phut ding a ni si a, amaa an ringna innghattuhai po po chu an ham a ṭha. Sam number 3-na. David inpakna hla. A naupa Absalom kuoma inthawka a tlan hmang lai, ama dotuhai hmaa thlamuongna. Lalpa, a mi dotuhai an va pung ta de, a mi hung thawtuhai hi tam tak an nih. Ka hringna thu hrila, Pathiena chun a ta dingin ṭhangpuina hrim a um nawh, tituhai chu tam tak an nih. Nisienlakhawm aw Lalpa, nang chu ka velin phaw i ni a, ka ropuina le ka lu chawikangtu i nih. Ka rawlin Lalpa chu ka ko a, a tlang thienghlima inthawkin a mi hung dawn hlak. Ka zal a, ka lo in ta a, ka ṭhanghar chun Lalpa chun a mi lo chel zing hlak. Mipui 10,000 keima mi hung do a, mi hung inhuol veltuhai khawm ṭi naw ning. Aw Lalpa, tho la, mi sandam rawh. Aw ka Pathien, ka hmelmahai po po chu an biengruoa chun i vuok ta a, mi rilohai hahai chu i suktlam ta si a. Sandamna chu Lalpa ta a nih, i malsawmna chu i mihai chunga um raw se. Sam number 4-na. Hla ṭhuoitu ta ding. Ṭingṭang le sakmi David inpakna hla. Zan thima sungtuona. Aw ka felna Pathien, ka ko pha che chun mi hung dawn la, ka lungzing laiin nangin i mi sukthawveng a, mi lunginsiet la, ka ṭawngṭaina hi mi lo ngai pek rawh. Aw mihriem nauhai, ka ropuina hi ieng chen am mualphonaa in inchangtir ding a na? Ieng chen am thil tep lo hi ngainain khel thu hi zawng in ta? Lalpa chun Pathien ngaisak mi chu ama ta dingin a sie hran ti hre lem ro. Lalpa chun ka ko po leh lo hrieng a tih. Ṭi unla, thil suksuol naw ro. In khum lai zawla chun in lungrila inngaituo unla, to ṭhip ro. Felna inthawinahai chu inhlan unla, Lalpaa chun in ringna innghat ro. Ṭhatna hrim tuin am min hmutir a ta, tituhai chu mi tam tak an nih. Lalpa, nang ngeiin i hmel var khan mi hung en rawh. Ka lungrila chun lawmna i sie ta a, an bu le an uoin hung hlawk changa lawmna an nei neka nasa lem chu. Lungmuong takin zal ka ta, in ka tih. Lalpa, nang chauin him takin i mi umtir si a. Sam number 5-na. Hla ṭhuoitu ta ding. Neholot mut chi le sak mi. David inpakna hla. Zing ṭawngṭaina. Aw Lalpa, ka thua hin i na lo dawl a, kan rum ri hi lo ngaithla rawh. Ka Lal le ka Pathien, ka khek ri hi lo ngai rawh. I kuoma ṭawngṭai ka ni si a. Aw Lalpa, zingkar ka rawl lo hre hlak i ta. Zingkar chun i hmaa inhlanna siem ka ta, lo ngaiven hlak ka tih. Ritlonaa lawm hlak Pathien i ni si naw a. Mi suol chu nang le um hmun khat naw ni hai. Mi uong theihai chu i mithmua ngir thei naw ni hai. Thil suol thawtuhai chu i theida hlak. Khel hril hmanghai chu sukbo hmang i ta. Lalpa chun thisen insuo hmang le hlem hmang mi chu a tirdak si a. Nisienlakhawm kei chu i ngilneina nasa tak lei chun i ina hung lut ka ta. Nangma ṭi pumin i biekin inthieng tieng nghain chibai buk hlak ka ti che. Aw Lalpa, ka hmelmahai leiin i felnain mi ṭhuoi la, i lampui chu ka hmaa hin suktlun rawh. An baua chun ringumna hrim a um naw a, an sungril chu ritlona ruok a nih. An hnuk chu thlan inhawng a na, an leiin an inpak tehlem hlak. Aw Pathien, anni raw hi thiem naw inchangtir la, anni remruothai ang ngei chun tlu raw hai se. An bawsietna tam takhai lei hin man suok rawh. I chunga an hel si a, nangmaa ringna innghattuhai po po chu nangmaa chun lawm hai sien la. I humhim leiin lawmin kumkhuoin khek raw hai se. Mi fel chu mal i sawm ding a ni si a. Aw Lalpa, nangin ama chu ditsaknain phaw angin inhuol vel i tih. Sam number 6-na. Hla ṭhuoitu ta ding ṭingṭang le Seminit a sak mi. David inpakna hla. Zangaina hnina. Aw Lalpa, i lungsenin mi kawk naw la, i lungsenin mi thunun bawk naw rawh. Aw Lalpa, mi lunginsiet rawh, ka chau zo ta si a. Aw Lalpa, mi sukdam rawh, ka ruhai hi a na zo vawng ta si a. Ka hringna khawm a lungzing tak zet a nih. Aw Lalpa, nangin ieng chen am i mi thlathlam ding a na? Aw Lalpa, hung kir la, ka hringna hi sandam la, i ngilneina leiin mi sandam rawh. Thi hnung chun nangma hriet zingna a um si naw a, Seola chun tuin am lawmthu hril a ti che a? Kan rumnain ka chau zo ta a, mitthli leiin zan khawvar ka zalna chu ka sukpawr a, ka khum chu ka mitthli leiin ka sukhu hlak. Ka mit hi lungngaina leiin a ngui zo va, ka hmelmahai leiin a hung tar zo ta. Nangni thil suol thawtu po pohai mi maksan vawng ro. Lalpa chun ka ṭap ri chu a hriet ta si a. Lalpa chun ka hnina chu a hriet si a. Lalpa chun ka ṭawngṭaina chu pawm a tih. Ka hmelmahai po po chu sukmuolphovin lungzing takin um an ta, kir nawk an ta, kar lovin sukmuolpho thutin um an tih. Sam number 7-na. David Sigaion inpakna. Benjamin mi Kusa chungchang thua ama bawkin Lalpa chawimawia a sak chu. Sansuok dinga ngenna. Aw Lalpa ka Pathien, nangmaa chun ka ringna kan nghat a, a mi hnawttuhai po poa inthokin mi sandamin mi humhim rawh. Chuong naw chun sakeibaknei angin ka hringna sanhimtu um lovin kei nawi rawi an tih. Aw Lalpa ka Pathien, hi hi thaw ka lo ni a, ka kuta suolna um a lo ni a, keima le inrem taka um chu suola thung ka lo ni chun, a nih, san nei lova mi dotuhai hi ka sanhim a ni lem. Hmelma chun ka hringna chu hnawtin hnawt phak el raw se. A nih, ka hringna hi hnuoia chun sir deiin ka ropuina hi pilvut lai inzal el raw se. Aw Lalpa, lungsenin tho la, ka hmelmahai lungsenna dovin nang ngei hung suok la, ka ta dingin tho rawh. Rorelna thu i pek ta si a. Chuongchun mipui inkhawmhai chun inhuol vel hai sien la che. Chun nang chu chungtienga inthokin an chunga ṭhung nawk rawh. Lalpa chun mi tin chunga ro a rel hlak a. Aw Lalpa, keimaa ka felna le ka lungrila ṭhatna um peiin ro mi rel pek la. Aw mi rilohai ritlona chu hung tawp ta sien la, mi felhai ruok chu suknghet rawh. Pathien fel chun lungril le lungvarhai chu a fie hlak si a. Ka phaw chu Pathien kuoma a um a, ama chu lungril indik tak putin sandamtu a nih. Pathien chu roreltu fel tak a na, a nih. Ni tina misuolhai chunga lungni nawna nei hlak Pathien a nih. Mi chu a hnung kir naw chun a kawlhnam tat ngei a tih. A thalngul chu a kuoi a, a siem rel ta a. Thina hriemhreihai chu ama ta dingin a siem fel vawng ta bawk a. A thalhai chu chawk theiin a siem a. En ta, suolna le na tak tuorin a um a. A nih, suksuolna chun nau a vawn a, khel a hung nei ta a. Khur a siem a, inthuk takin a cho a. Ama khur siema chun a tla ta a. A ritlona chu ama lu chunga vek a hung kir nawk a. A nunsietna chu ama chunga vek hung tlang a tih. Lalpa kuoma chun a felna leiin lawmthu hril ka ta. Lalpa chunghnung tak hming chu inpakin hla sak bawk ka tih.